Manyani Kitui. Wana omungwana yomo mbara sobosani bwa kawaida musache bwe myaka yegatwa mbara sobosani bwa kawaida no musubati bwe myaka yegatwa babere bakogendera obosani bwabo for some time bakalira na chira nga boikabanyomane at the end of it all boikabanyomana sibagokorera n'enyomo bagendera no bugima kubagendererete na obosani bwabo. All of a sudden musubati ulia akaba musigo. They didn't expect babangete bo lakini obeire musigo keraba musigo munkwano oyo musacha tachiti kunya gutwara maisugusugo se kunya guchandeke kiegera konye baigwana nirenko munyomare akamanya now I'm expecting a baby, my firstborn. Uyata mayete no mumura usiro muisike. Lakini tu atako semelinga bono ga. I'll be a father. Hey, akumshughulikira kabisa. Amo igetange na wanyambara nyuma. Wana timanyeti saitani nera wade chinguru cha kumbe. Timadia sa eteretaga echewania. Agaswaga tia bagatora bokolekana bokomanyogiro gaswaga timoke. Bakababona mbakolekana. Musubati nabango kogechigwa. Musubati olia unabago sana akachaka gutiororoka inche nini musacho ole wona naye gosibona kaita naye tegemete mona hii mimba si yako. What? This is not your pregnancy. Haujawahi nipa mimba wewe. Ono gwe akike kwa sawa sacha vanenga nga eti huyu rafiki yangu akona mimba tigango tevi ndetali yao na chi kuna wezongorora sabato wanengende ne yao nini ine yo holy spirit ya musaja agatule ko mutwe amalige cha musaja kolera kabisa ngaki ikibono kyo tevi movie wala wazinenge toko tevekene ati movie kitu gani? Menifika kwenye koo. Jipe shughuli bwana. Kweli ndio huo. Genda tuakora ni. Oli tambwa tano gumu komo cha. Ituko ndiyo ranyore ngo kulia delete namba yane ya onkare na deleted. For your information. Ekyo nakumanyirero. Na chire ituko ndiri. Kende gyonse keri ugate kiana tete tingo savongira neli. Because I know equality ngonyara gwakarira gwanjare uri kwangaira zinga kiritu abaire amo twara ranje tigantu arekere na igire gutwara yendo kali bintu byao tigangende to my boyfriend who is the owner of this pregnancy na achira somo nyendi abo barego na bawo kuruketa kikajo mweri okumisi yusho gukutika yani Is it around? And I was speechless. Is it around? And I was speechless. But let me say this, second even. What comes easy doesn't last. Ige ntokigo cha bwango nkeli koba, nkeli komenya. Ige ntoke komenya ige kuira chingaki. Dudus, the taller the building, the deeper the foundation. For the building to be strong. Yes. Umuntu manyete iso mwana. No musvati. Otevi. Na kingo tevera iga na kuana kale. We need a bill ekoveka mandatory testing ya DNA. Asikinya kitari chose na ndebe free. Wacha wanyoro mwana isenga yare oyo. Tolewa chembe pele kwa lab pimwa. Okay, mwensi mbiyamule onere iso mwana onere ngina lete birth notification icho ligari kiengima icho the right father there. Tutamalize binjo gire menge bune I'm telling you. Anyway. Tini komenta kiende kuitera hapo. Wagoli tutamaliza vitu vingi. Whatever ngento kego cha raisi. Dudus
egento kegocha raisi nkeri komenya naboka nabo kiragendera isi nabo gekogenda raisi the wait ke egento gekoiregeka egento gekoiregeka nigo gekomenya akodetio monto for years ogwata abantu bakomesera iguru lakini ekirego ikabono you want to settle down ndio monto maya gosokia monto getuta nakororekana bantu mbana korosenga ya kabeire moterendatu mubekerera ete koroko that is my people ni samje bantu be murungani abo bantu bakura ye kera nande gekoiregeka rete kirobe kyao akirade bagechunguse nande I'm telling you anyway there must be a reason behind it